Ed è la Piave Nuoto in 1:56,61 ad aggiudicarsi questa terza serie, sul GIS 1:56,99, Centro Nuoto Rosà 1:57,12 in terza posizione.